Azul, azul, aql-aɣ di blaṣa tzemmurt, la place de l'Olivier. Yurew azemmur aseggas-agi mliḥ, turew mliḥ tzemmurt-agi. Neẓra wa t-id-ileqḍen. Ass-akini, donc, d ass wis 9 n décembre, mazal isigna, akka tettwalim ar dihina, chargé. D acu neẓra ma ad d-yili, ma d-iwet ugeffur, neɣ xaṭer. Voilà. Ha-t-a. Aql-aɣ seg Tizi Wezzu, srid i Tizi Wezzu. Voilà. Amcic-akini atan yedduri dakini. D acu i txeddmeḍ? D acu i txeddmeḍ ay amcic? Atan. Voilà, amcic daki, itbiren dihin, waqila d widak-nni yettaṣḍa, d yebɣa ad ten-yaṣḍa. Voilà, tanemmirt ar tufat.